Chers internautes, bon apremidi. Bienveni dan nou nouvel emision Lavwa Zenes. Kouma nou kone, sak 5 an, nou amene a swazir nou bann reprezantan ki pou al travay dan Lasanble Nasional. E sa lane la osi, se enn lane tre inportan sur le plan ekonomik, sosial e sirtou politik. Parski sa lane la, for probableman, nou pe al ver enn eleksion zeneral. E nou, antan ki media responsab, nou ena ledevwar pou met devan zot tou bann propozision ki bann plizier parti politik pe met devan nou, pou vinn explik sa bann propozision la osi. E azordi, sur le plateau, mo ena Misie Raoul Bhasin ki pou avek nou. E pou nou tou premie lemision, nou ena le lider di Reform Party, Misie Roshi Bhadain, ki pou vinn ouver nou lemision. Misie Roshi Bhadain, bon apremidi. Bon apremidi, Movish. Bon apremidi, Raoul, e tou bann dimoun ki pe get nou lor Web News. Tre bien. Misie Roshi Bhadain, nou rant dan le vif di size. Ou kone, enn lekonomi pou li marse, nou fie nou lor plizier pilie. Enn pilie tre inportan ladan, se nou mindev. Be la kot nou pe trouve, plizier lane, ena enn lefe ki nou apel brain drain, kot plizier nou bann zenn talan, nou bann zenn gradie, bann dimoun ki forme dan bann metie, pe kit nou, pe ale ver lot pei. Ena plizier koz pou vinn dir mwa. Explik nou enn kout, ki sa bann koz ki nou trouve la, e kouma ou, si ou vinn o pouvwar, kouma ou kapav regle sa bann problem brain drain la? Premie zafer, mo bizin dir ou, mo remersie lokazion ki ou donn mwa pou adres mwa a bann zenn azordi. Wi. E pou rant spesifik dan ou kestion, ou pou trouve dan nou 80 reform, nou dir nou, nou pe devlop seki nou apel enn youth economy. E sa youth economy la, li devlope lor plizier laspe. Kifer nou pe dir sa? Parski nou panse ki lazenes morisienn, se an limem enn pilie potansiel de enn nouvel lekonomi ki bizin met an plas. Me selman bizin sanz sistem. Pou ena boukou zafer ki pou vinn avek teknolozi, ena boukou zafer ki vinn avek enn nouvo model, kot ou bizin eliminn boukou birokrasi, ou bizin eliminn boukou bann sistem administratif arkaik ki'nn depase. Ok. E apre, biensir, ou bizin ena enn, ou kone, enn renouvelman dan boukou laspe an term dimoun ki pe travay dan sertenn plas osi. Kouma ou dir an langaz IT, ou bizin nouvo hardware, me ou bizin nouvo software si pou al ar li. Ou pe konpran, software la, se dimoun la, sa. Ou panse bann zenn la trouv tro boukou bann ansien ki'nn touzour la depi bien lontan, zot pe trouv zot loportinite pou rant dan plizier bann sekter? Non, ou bizin lexperyans dimoun osi. Biensir, wi. E ou bizin dimoun ki konn fer travay la, finn fer travay la dan enn sertenn model. Wi. Me dan enn lemond ki pe evolie, sirtou avek boukou teknolozi zordi, kan ou pe get tou dimoun. Kone, 20 an de sela, personn pa ti pou ena enn iPhone, li pou dir ou sa enn telefonn. Wi. Se pa enn telefonn, nou pou dir. Wi. Li zis tou, probableman, telefonn la, se enn de bann zafer akote ki li pe fer, ou kapav koz ar dimoun lor la. Biensir. Me sinon, ou kapav avoy email, sinon, ou pe kapav al lor Facebook, ou pe interact lor social media, ou pe fer tou kalite zafer, ou kapav fer ar telefonn zordi. Ou pe fer transfer banker. Wi, wi, wi. Ou pe transfer kas, tou sa la pe fer ou telefonn. Wi. Aster, imazinn ou, ena, dan bann pei avanse, ena lezot zafer ki ou fer. Ou pran taxi, ou pe tap li dan taxi la, ou pe pey taxi, ou pa bizin ena kas dan ou pos. Ena boukou zafer ki pe evolie dan enn sertenn fason. La, ou pe get an term artificial intelligence, ChatGPT, tou sa bann zafer chatbots, et cetera. Wi, wi. Me lemond la pou sanze. Dan lepok Covid, tou dimoun inn trouve ki nou, nou dir sa depi bien avan Covid, hein, ou pou trouve dan nou bann program avan, work from home. E work from home, se enn solision pou boukou problem ki ena a Moris, konzestion routier, inportasion diesel, lesans pou diminie, kantite deviz etranzer ou bizin pou al pey ou bann supplier deor, parski si dimoun pa pe bizin vwayaze sa kantite la, be ou pe save. Travay la pe fer depi lakaz. Li donn enn lot dinamism a lekonomi kan ou bouz dan sa direksion la, avek sa nouvo mindset la, sa nouvo focus la, toward sa nouvo lobzektif la. Me boukou zafer bizin sanze pou sa. Biensir. Kan ou pe get li an fonksion, ou pe dir mwa bann zenn brain drain, mo pou dir ou fransman, get sa, enn zenn, kan li'nn resi ariv a enn sertenn nivo, kot li kapav aster al fer so lavenir, ki li le? Premie zafer, li le enn oportinite pou li kapav gagn bon travay oubien koumans so biznes. Right? Pou li kapav soutenir limem. Biensir. Apre, li mem li marye, so fami, kapav fond enn fami. Deziem zafer inportan pou li, li bizin kapav enn plas pou li reste. Reste, wi. Savedir, pou aste enn bout terin, li pou mont enn lakaz, apre li al. Me nou get zis sa de eleman la. Right? Nou pran li lor zafer, eski enn zenn zordi kapav aste, alon dir, dispers terin, san distwaz. Avek sa repo rate aktielman la? Dan ninport ki rezion Moris, mo kapav fini dir ou, li pou apepre dan le 2, alon dir 2.5 milion roupi. Wi. Dispers terin. Zis later la. Hein, enn plas kot li bizin, enn plas korek, wi, hein. Zis terin. Aster pou li mont enn ti lakaz lor la. Wi. Ankor 2.5 milion? Wi. Fasil. Fasilman. Konbien ena? Be 5 milion. Ok? Be si ou pran 5 milion roupi, li pran loan la lor konbien tan? Lor 15 an? Alon dir. Ale, 20 an, meton. Ale, on average. Ale, nou pran li lor 15 an, alon dir li 15. Me 15 an, si ou pou pran li, konbien nou dir? 5 milion. 5 milion lor 15 an. Avek lintere, li double, double, lor 15 an. Wi, wi, li pou vinn 10 milion. 10 milion, wi. Savedir, pou aste dispers terin, pou mont enn ti lakaz, ou bizin 5 milion roupi, ki lor 15 an, kan ou pran loan, sa, si ou gagn 100% finance, tou, wi, kan wi, wi, deposit, 30%, sa, non, pa bizin, wi. Sekirite, tou sa, nou pa koze la. Ok. Al met lake pou gagn loan la, tou sa, nou pa koze la. Sa lot, wi. Sa lot problem, sa. Wi. Me zis ek lintere, li vinn 10 milion, 5 milion vinn 10 milion. Me 10 milion, nou diviz li par 15 an. Wi. Konbien i fer ou? Enn 600, enn 700, 650, 660 000 roupi par la. 660 000 par an, li bizin repeye. Wi. Divize par 12 mwa. Wi, li fer enn 50 000 roupi. Non, li fer ou 50, 55 000. 55 000, wi. 55 000 roupi par mwa. Pena zenn gradie ki gagn 55 000 roupi. Be ou pena zenn gradie. Wi, la, zot ve dir, zot kas enn gran pake. Zot kas enn gran pake, zot fer reveni minimal 20 000, zot ve dir ou tel la. Me pa sa, zenn la bizin so loportinite, so lavenir. Akoz sa mo dir ou, ou bizin kapav fer li dan enn pozision kot li kapav mont so prop biznes. Ou kone, ti ena enn prezidan indien, Abdul Kalam, ki ti dir sa. Li dir li kouma, li dir ou kouma, tou zenn pou vini pe rod enn travay. Me si ou donn li sa loportinite pou li mont so prop biznes, fer li vinn antreprener la, li, li pou al anplway sink dimoun pou ou aster. Me si ou pe get solve problem gagn travay dan enn pei, be empower ou bann zenn pou zot kapav vinn bann antreprener e zot kapav mont zot prop biznes. Se sa ki nou vini avek YES Team, tousala dan nou bann reform, Youth Entrepreneur Support Scheme. Mo pa pou rant dan tro detay aster la, me zis dir ou ki, ou kestion se kifer ena brain drain, ena brain drain parski bann zenn pa pe ena konfians dan le sistem aktiel. E zot pena sa parski inn ariv alafin d'enn sik, kot zordi model la, li pa suited pou zot, zot res Moris, zot fond enn fami, zot prospere dan Moris. E sa, li vinn tre, tre grav pou le pei. Wi, li grav parski, kouma mem ou ti pe dir lafwa dernie, mo ekout ou, 750 accountant dan Luxembourg. Be nou, li ena enn gro mank pou Lil Moris, e sirtou FMI pe dir nou ena 50 000 mindev an mank. Ou kone kouma mo kone ki ena 750 exper kontab ki pe travay dan Luxembourg? Parski Reform Party, nou'nn kree bann group ar diaspora, ena Reform Party pou nou dan Milan. Zot deza invit mwa laba, mo'nn deza ale koze devan plis ki 1000 dimoun, dan enn auditorium laba. Morisien mem. Tou Morisien ki travay dan Northern Italy. Ti zwenn dan Milan, nou ti ale, mo ti al zwenn zot tou laba. Zot, ek zot mem, zot ti invit mwa, hein, mo ti dir. Dan Langleter, nou ena, mo krwar nou fer sis reynion o fil de 7 an avek Reform Party UK. Pa Reform Party ki ena dan Langleter la, hein. Se nou Reform Party, bann Morisien ki pe travay laba, bann solicitors, bann dimoun dan nursing, bann dimoun, hein, ki travay mem dan London Underground, transpor, paket dimoun, bel lexperyans, hein. Zot tou vinn join in e nou zwenn, ena apepre 250, 260 manm ki nou zwenn regilierman kan mo ale. A Paris, nou ena Reform Party, avek enn lekip laba. Lostrali, nou ena boukou dimoun, me nou pa ankor form kiksoz de konkre. Zame mo'nn al Lostrali, pou dir ou fransman. E o Kanada osi, nou ena enn lekip. Me dan Luxembourg, nou ena. E boukou Morisien, mwa, mo ti travay Londres avek KPMG Forensic kom senior manager dan lezane 2008, 2009. Be ti ena enn pake Morisien ti pe travay KPMG Luxembourg, ena mo konn zot. Dakor. Alor, se de se fet ki ena enn relasion e ki nou kree. 750 kan mem. Li boukou. Me, Misie Rossy, bann, me brain drain, li pa nouvo. Dan lepase, si ti ena brain drain, nou rapel dan lane 60, zis apre lindepandans, nou ena boukou ki ti pe al Lostrali. Wi, wi. Sak zenerasion, nou trouv enn departure koumsi. Wi. Me sa la, sa enn fwa la, ki kiksoz grav ki nou remarke, si sa ale, nou pou dan problem. Non, get sa, si ou get li an term ki pe arive aster la, Moris, tou paran anvi investi dan ledikasion zot zanfan. Right? Se sa ki inn amenn nou pei kot li inn amenn nou zordi. Si nou bann granparan, nou tou, nou fer lefor la, malgre tou difikilte zot bizin fer fas, ena ti pe travay dan karo kann, wi, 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 a sa lepok la. E pou investir dan ledikasion, parski it was a way out of poverty. Se lafason ki ou sort la dan lapovrete. E pourtan, sa boukou zanfan, hein. Wi, wi. Sa inkrwayab, sa. Tigit kas, boukou zanfan, tou bann fami, ti, kouma dir, extended family. Me selman, tou inn arive kelkepar, de par lefet ki ti met focus lor ledikasion, lor sa. Aster ki'nn arive, kan ou get bann zanfan la, zot inn ariv a enn serten nivo. Mo pran li lor kote mo papa, par exanp, enn zenerasion avan mwa. E zordi, kan mwa, mo fer seki mo fer mo zanfan, ankor mem zafer, bizin investir dan ledikasion, al aprann, al liniversite, etsetera. Me kan ou'nn fini fer tou sa la, zordi seki ou pe trouve dan bann fami morisien, get dan Beau Bassin, kan mo marse, enn pake fami kot mo pe fer port-a-port, pe zwenn dimoun, be zanfan la pa la. Zanfan pa la. Ou pe zwenn paran la, li dir ou kouma, be zanfan Kanada. Ou sa zanfan Lostrali. Vie paran res la. Wi. Enn pake ladan. Ou trouv bann paran la inn reste, ou sa bann vie paran, gran paran inn reste. Me zanfan la inn fini ale. Savedir tou sa investisman ki fini ena, si ou get li sur le niveau national a Moris, e tou kominote konfondi osi, hein. E tou rezion konfondi, ke swa riral ou irben, ou trouve ki sa linvestisman ki'nn mete dan fer sa zanfan la vinn aprann. Parski paran la inn fer boukou sakrifis, inn al pou li avoy zanfan la aprann deor, depi mem avan, pou al pran leson, al serse, al kite, tou seki li'nn bizin mete kouma investisman, so letan, so lenerzi, so kas, so zefor, finalman, zanfan la, zordi, ou trouve li dan lot pei, e paran la pe res tousel. E mo trouv sa enn trazedi, mwa, mo dir ou fransman. Parski pa nou pei ki pe profit de sa bann resours la, anfin. Enn, pa nou pei ki pe profit de sa, me sur le plan humain, be paran la mem, li, zordi, li res tousel. Ou mazine ou, zordi, li, kelkepar, so leker bizin fer mal, ki li'nn fer tou seki li'nn fer pou so zanfan, zanfan la pa dan Moris zordi. E aster si li'nn marye, li ena enn ti zanfan, ti zanfan la dan lot pei laba, granparan la isi. E so nasionalite enn lot laba, li. Sa mem, me akoz sa, get politikman, mo vinn lor plan politik, mo dir, wi, enn zafer, wi, ok, sa gouvernman inn donn pansion vieyes, inn ariv 15 000 roupi. Me sa lot kote la, ou pa gete? Kot zanfan la ete zordi, kot ti zanfan la pou ete zordi. Samem ki mo dir bann granparan, mo dir bann personn aze, wi, nou get li an term ki kas pe donn nou, me get li an term ou fami isi, get li an term kot ou ete zordi. Kan ou vote, ou bizin vot pou enn meyer Lil Moris. Ou'nn avans enn pwin tre interesan. Dan lepase, nou ti ena boukou bann zanfan. Me ena enn fenomenn osi, ansam ar brain drain, ki kapav afekte nou lekonomi, se birth rate. Parski dan lepase, nou ti ena boukou fami ki ti ena boukou zanfan, me la, letan nou get bann rezilta o nivo siziem mem, nou pe get komie pe partisipe, pe diminie. Parski de nos jours, bann fami pa le fer zanfan osi. Sa, se, avek brain drain, bann zenn koup pa pe kapav al ver de ou trwa zanfan. Li koul de sours, si nou fer enn kalkil ansam, nou touletrwa la, ki ou pa pe kapav aste enn bout terin, 10 pers, ou pa pe kapav aste, pou mont enn lakaz. Li vinn pirman lor affordability. Be wi, li pe vinn 55 000 roupi, nou fer kont la par mwa ou bizin pou ki ou kapav mont enn lakaz 2,5 milion lor enn terin ki kout 2,5 milion. Be mazine ou kot ou pou gagn kas aster pou ou kapav al nouri boukou zanfan, al fer boukou zanfan pou ki ou kapav, li vinn kaziman inposib. Ofet, li vinn dan enn spiral kaotik, seki ou pe rod dir mwa. Me get sa, ou pa bizin al get pandit, ou al get ninport kan, ou get ou destin la. Destin la, nou pe trouv li la mem la, ki pou arive dan 5 an, dan 10 an. Me zisteman, osi, parski ekonomikman, li pa, akoz sa, bann zenn pe kit pei pe ale, zot osi, ki ou krwar zot pa ti kontan res dan Moris? Tou Morisien, kan ou al deor, mwa, mo pe dir ou, mo'nn viv 15 an mo lavi deor, hein, an Angleter, mo'nn travay osi an Afrik, avek PricewaterhouseCoopers a Botswana, a Gaborone, pandan 2 an. Me mo kapav dir ou ki kot ou zwenn Morisien kan ou al lexteryer, be dimoun la ena enn nostalzi extraordiner pou so pei natal, pou Moris. E tou dimoun ansam laba. Ou rant dan tib, ou pe vwayaze dan Lond, dan underground, ou tann enn dimoun koz morisien laba, ou ale, ou al koz ar li, ou donn lame, ou pa pe gete ki pozision korek, kot ou reste Moris, lotel, zafer. Ou nostalzik, sa ve dir. Ou nostalzik, ou fer enn fet morisien, tou dimoun ale. Ok. Hein? Ou pou al aste enn gato pima, 1 liv sterlin tou. Se pa 2 liv sterlin gato pima. Parski nostalzi pe fer ou al manz gato. Me all of this put together, seki mo pe rod fer ou konpran, se ki Morisien la, li debrouyar. Morisien la, li ena kapasite fer boukou kiksoz. Zordi, nou pa pe servi nou prop resours, nou resours imenn, nou bann zenn, avek zot kapasite, zot kapabilite, pou ki nou kapav rivaliz lezot pei. Nou pe les zot ale. Nou pe pran dimoun pou travay depi deor. Kot mo marse partou dan Moris, mo koumans trouv bann dortwar Nepale, Bangladesi, Indien, et cetera. Mo trouv enn ta Morisien zenn ki pe al tom dan fleo ladrog. Mo pe trouv to de swisid parmi bann zenn, se enn de bann to de swisid pli elve ki ou kapav imazine pou enn pei, enn ti lil paradiziak avek soley, avek enn bon letan, bon soz lanvironnman pou viv. Me se katastrofik kan ou get li dan sa loptik la. E sa, pou mwa, mo blam definitivman bann dimoun ki'nn roul pei la dan manier ki zot inn roul li, parski zot pa finn ena vizion ki bizin pou al dan direksion ki bizin ale. Kouma mo dir, brain drain la, li pa zis sa bann dernie 10 an la, li toultan, li perpetiel, li vini mem. Wi. Aster, ou'nn koz enn zafer bien interesan, ki inportan, travayer etranze. Me nou pa kapav fer otreman, nou pou bizin amenn travayer etranze si, koumsi, pou nou lekonomi roule. Me si ou pe les tou ale, ou pou bizin amene. Non, mem pe les tou ale, mem nou pe les tou ale. Forseman, avek sa decreasing birth rate la, nou pou bizin parti de travayer etranze. Efektivman, ou bizin ena sifizaman lame, lipie pou fer enn lekonomi marse. Wi. Dakor? Wi. Ou pran, par exanp, Singapour, li lamwatie size Moris, me popilasion dimoun ki pe reste, ki pe travay, li lor 5, 6 milion. Wi. Nou, nou apepre lor 1.2 milion, 1.3 milion isi. Wi. Me si ou pou compete at international level ek bann la, be deza ou dan enn gran dezavantaz, parski bann la kapav fer kat fwa, sink fwa plis ki seki ou fer par zour. Tre bien. Zis an term lame, lipie, servo ki prezan dan plas la, konpare ar isi. Bien sir. Bon, sa se enn model. Sa se enn model. Me de lot kote, li vinn avek so bann inperfeksion osi. Singapour, tou zafer bien enn klise, bien stereotipe, et cetera. Moris ena boukou plis de fleksibilite e de demokrasi osi, konpare avek enn sistem laba. Me laba la, li pe mars pou tou dimoun. Wi. Isi la, li pe kre enn gap extraordiner dan fason ki lasosiete pe opere. Wi. Bon, sakenn ena so model. Me seki mwa, mo pe rod fer ou konpran la, se ki si ou pe les sa bann Morisien la ale, get mo pran li la dan bidze, zot dir ou bizin amenn dimoun dan kote ICT, financial services, et cetera. Me get sa, li pa posib ki nou investir otan tou sa lane la dan ledikasion, dan enn sistem pou fer nou bann zenn vinn konpetan, vinn top dan zot bann domenn. E ena, hein. Ena, wi. Ou gete, ou trouve, ICT. Sirtou ICT. Sirtou ICT. Aster zordi, ou pe dir mwa, ou pe bizin pran dimoun depi deor pou amene pou sa. Be ou pa'nn donn seki la la loportinite ki bizin. La, ena enn dram. Aster, lerla, ou pe dir kouma, be aster, to pa bon, mo amenn lot pou ranplas twa. Be ou pa'nn donn li loportinite. Nou, Reform Party, nou pe donn sa loportinite. Ou kone, get, pa ke lot zour, enn dimoun pe dir mwa, ou kone, be, ek artificial intelligence, sa la, boukou zafer pou fer plis avek teknolozi, pou tel zafer. E mwa, li dir enn zafer, mo dir, be to bizin dimoun lintelizans natirel pou kapav oper lintelizans artifisiel. Wi. Me seki ena lintelizans natirel la, to pe les li al deor. Brain drain. Wi, wi. Be lerla to bizin, aster to pe bizin pran dimoun lezot pei, lezot nasionalite pou amene pou vinn fer AI dan Moris. Me donn Morisien la so oportinite pou li kapav fer li, parski tou ena seki bizin. So problem, se ki okenn gouvernman pa pe krwar dan lazenes. Apar Reform Party ki pou vini, pou vinn fer seki pou fer, mo pa'nn trouv okenn parti politik. Kan ou koz zenes, sa zot dir ou lel zenn. Hein, ena lel zenn dan sa parti, lel zenn la. Kan mo get lel zenn dan sa bann parti la, mo pe trouv bann dimoun inn ler pou pran retret. Zot ansarz lel zenn. Me isi, nou pe koz enn nouvo model pou lezenn, pou les 5, 10, 15, 20 an a venir. Tre bien. This is what it's all about. Ou'nn fer enn lanfaz lor enn zafer bien inportan, se formasion. Letan mo get tou bann reform isi, ena boukou bann kiksoz lor formasion. Par exanp, enn reform ki ou'nn amene, se lekol diswar. Absoliman. Lekol diswar, explik nou kouma sa pou fonksione, parski boukou bann zenn, ou kone, letan zot kolez, zot pa gagn, pa kestion loportinite, zot ena loportinite, me zot pena sa matirite la koumsi, konpran linportans enn formasion. Wi. Me lekol diswar la, kouma sa pou fonksione e kouma li kapav ed bann zenn ki inn inpe perdi, koumsi? Bon, ou pe pran li lor enn bout dan nou model ki, alafin, setadir lekol diswar, se bann zenn ki inn rat premie oportinite la. Wi. Nou donn li enn deziem oportinite. Wi. Enn pake zenn mo zwenn, ou kone, pour une raison ou d'une autre, li pa'nn resi fer Form 5, li pa'nn resi fer HSC, me li ti a kontan fer li. Fer li, wi. Me selman li finn ariv 22 an, 23 an, 24 an. Aster, li pe trouv li dan enn senario kot li pou oblize al dan enn lot direksion, me li pa kapav, kouma dir, rektifie le tir. Me nou, nou anvi donn li opourtinite la. Wi. Savedir ou kapav fer evening classes, ou kapav fer bann kour diswar, e apre, biensir, ou kapav rekonpoz DCE an term, mo pa kone, O level, A level, et cetera. Me redonn dimoun enn opourtinite pou ratrape. Wi. E sirtou, aster, alon dir li finn fer enn erer dan so zenes. Biensir, wi. Alon dir li sort dan enn fami kot ti ena problem, e li pa'nn kapav, laz 15 an, 16 an, 17 an, fer parey kouma so bann kamarad dan klas. Wi. Me kan li ariv 22 an, 23 an, li gagn matirite. Matirite. e aster li trouve li kapav ratrape, e li intelizan. Wi. Li ena sa potansiel pou fer li la. Me la, Vallée du Jour pena sa oportinite. Me nou, nou anvi fer sa. Akoz sa, nou pe donn sa reform 41, kour di swar, nou dir organiz bann kour di swar, donn enn deziem sans bann zenn de 25 an a monte, ki akse lor bann konpetans anplwayab. Aster, seki ou pe fer, ou bizin li aprann sa pou to rant dan tel domenn. Wi. Ou kone sa bann zafer skills mismatch, tousala la. Wi, wi, wi. Se parski mank de planning, sa. Exak, wi. Si ou kanaliz bann dimoun la kot bizin, to fer sa, li pou ouver tel laport, pou to gagn tel oportinite, tel career path. Wi. Me dimoun la, me petet, to bizin gid li. Defwa, letan enn zenn pe rant, pe al lekol, travay ki pou kre dan 10 an, li pa ankor kone, li pa ankor okouran. Absoliman. Me akoz sa, li bizin armonize. Get sa. Ena telman zafer pou koze, Maurice, mo pa kone kot pou koumanse, kot pou fini la. Me bottom line, zis pou dir twa ki enn gouvernman bizin konn plan, bizin konn prevwar. Wi. Gouverne, se prevwar. As a baseline, li politik. As a baseline, se, ouais, dans la gestion du pays. Ouais. That's what it's all about. Policy. Si to dir mwa zordi, ena problem an term pena ase kontab, pena ase dokter, pena ase inzenier, pena ase arsitek, pena ase antreprener, pena ase sa. Me to bizin enn planifikasion lor zordi ki nou bizin toutswit. Wi. Kot mankman ete. Toutswit, wi. Kot to pou ete dan 2 an, 3 an, what are your requirements then in terms of labour needs, dan 5 an, dan 10 an, ek to long term plan pou apre 10 an. Sa bizin fini fer aster la. Enn gouvernman pa bizin nek zordi ki li pe firefight, ki li pe troubleshoot, ki li pe al tegn dife, kouma dir, enn ponpie. Enn gouvernman, se pa enn ponpie. Nou dan le reaksion. Enn gouvernman, li bizin konn to dan reaksion, to pe reazir. Wi. But you are not looking at things with a vision for the present, for the near future, and for the future enn pe pli lwintin. You're not doing that. Ok. Me to popilasion, kan piti pe ale, pe al fer SC, li pa kone ki sizem pran, li pa kone ki direksion pran, li pe al fer HSC. To pa kone konbien dokter to pou bizin, konbien sa to bizin, konbien lot. Me li bizin zafer ki'nn fer ek enn planifikasion. Wi. E to'nn fini fer enn konsiantizasion lor la depi boner. Wi. Savedir depi zordi mem, to bizin fini met bann dimoun, nou kone dan lefitir, nou pou bizin boukou plis ekonomis, nou bizin boukou plis arsitek, nou bizin boukou inzenier, nou ena enn bann pon pou fer dan Moris, nou ena enn bann travay ki bizin arsitek, bizin inzenier, sa. Alor, nou dir dimoun ki pou ena enn mankman divan, be aprann. Singapour fer li, Malezi fer li, dan boukou pei, zot fini plan ahead in terms of the labour needs and prodiktivite pei la, kot to pe ale. Mem zafer lor ki to manze. Akoz sa mo dir twa, ni ena vinn, ni pa vinn, sistem la mem bizin sanze. Lor to manze, par exanp, kan pomdamour vinn ser dan bazar, tou dimoun al plant pomdamour. Wi. Kifer? Parski pomdamour vann 120 roupi laliv. Wi. Be lerla, gete, lerla tou dimoun al plant pomdamour, ariv enn ler, gagn tro pomdamour. Hein? Aster pe vann 30 roupi, la to pou gagn bann plante la, pe dir, pa pe gagn kas, parski pomdamour vann tro bon marse. Be enn gouvernman pa ti bizin plan, eski li difisil pou fer sa? Ki to bizin kone, on a monthly basis, alon dir, konbien pomdamour bizin dan Moris, konbien Morisien konsome. Ena 1.2 milion dimoun, to pa kapav konte. Konbien pomdamour, konbien pomdeter, konbien touris pe vini pou manze, wi, touris pe vini, dimoun depi deor ki vini pou manze, lot, lot, tou sa. Ki to needs pou enn mwa, an term de tou to bann zafer ki to bizin. Konsome. Right? To pomdeter, to zwayon, to tou zafer. Agrikiltir. Lerla, to bizin enn plan lor komie to pou prodwir, komie letan li pe pran, ek tou sa bann risk factors ki ena, bann siklonn, ena intanperi, et cetera. E apre, lerla to plan accordingly. Akoz sa, ena idroponik, ena tou bann nouvo sistem ki to mete an term sheltered farming, tou sa. Me pou donn terin dimoun osi pou plante, donn semans dimoun pou plante. To bizin kone dan lenor ki pous bien, dan lesid ki pous bien, pa kouma enn sel kou, enn pri, enn zafer monte, tou dimoun al plant samem. Bizin enn formasion la, dan laryer. To bizin enn formasion, to bizin enn planning, to bizin kone komie bizin on a yearly basis, on an annual basis, on a monthly basis, komie pou bizin plante. Lerla to kapav koz an term self-sufficiency, parski to inportasion manze dan Moris, mo'nn fatige dir, 50 miliar roupi par an. Me mazinn twa, to bizin trouv deviz etranzer pou to pey fourniser ki deor. La, premie, to vinn vilnerab an term risk fret, komie koute, parski to pe bizin pey. Get sa, enn container 20 pie, mo krwar se 2500 dolar an zanvie. La, li apepre 7, 8000 dolar an, be to vinn vilnerab. To vilnerab lor enn increase in price pou tou seki to inporte, parski to pa pe prodwir. Kan lekonomi pa prodwir, me tousala lie la. To zenes, to prodiktivite, to lekonomi ki pe bizin, to manze dan to pei, to nivo dinportasion, kantite deviz bizin dan sa pei la, pou to al bizin. All of that is linked in a system. Se sa ki to bann politisien dozordi, to bann dirizan dozordi ki'nn depase konpletman. Me zot fini fail, le model inn fail. Kan to pran li an term sa zafer la, met li ansam, pou to get sa, seki nou apel enn holistic view, then to dir kouma, eh ben, it's not working. It can't work. Zenes la pe rod ale, pa pe plant seki bizin, pe inport tou seki bizin, container pe vinn ser, to pe met 15% TVA lor la, dimoun koumans pligne, pa kapav zwenn de bout, zafer la pe kraze, me ki va arive? Se seki mo pe konpran. E zot pe dir twa, to pe donn gras, zot pe donn gras. Kouma beze leve, zot dir twa, ala 1000 roupi pou twa, ala 2000 roupi pou twa, dan bidze. Me sa ki ete sa, to pran la Stoppa, to kol lor dimal. Reaksion a, me problem maladi la, so sintom, to pa pe tret. Si ou, antan ki Reform Party, ou vinn o pouvwar, savedir ou pran laresponsabilite de fer enn, pa zis career guidance, me enn planning de... Mo dir ou ki mo fer, ou trouve ki nek la? Enn nouvo Lil Moris, wi. Wi, enn nouvo Lil Moris, sa ki nou fer. Me se sa. Mintnan, ou'nn koz bann zenn. Nou koz, nou pran enn ti bout lor la, lor agrikiltir mem. Ena boukou bann zenn, kan koz agrikiltir, zot dir, "Ayo, mo bizin al POC, mo bizin al travay later." Me ou, antan ki Reform Party, kouma, nou ena boukou bann nouvo teknolozi. Non, zisteman. La, wi. Mo pran lor la. E kan nou pe koz brain drain toutaler la, Maurice, nou pe koz brain drain, nou pe met lanfaz, kan nou pe dir brain drain, inzenier, dokter, e ekonomis, konbien ekonomis, konbien inzenier, konbien dokter nou pe bizin. Me ena enn gro problem o fil de dernie 5 ane, dernie 5, 10 ane, kot nou pe perdi patisie, nou pe perdi plonbie, dan touris, nou pe perdi waiter, nou pe perdi kasie. E ena enn gro trou, ena enn gro problem de resours imenn. Se pa bon, ena bann zenn, kouma ou pe dir, ou lor koltar, ou Beau Bassin, lor fwa la, ena bann paran, so zanfan fini ale, li gagn loportinite, li al aprann, li res laba. Parey kouma nou, nou ale. Nou, nou opte pou retourne, me ena dimoun, li res laba mem. Me aster, ena bann dimoun, li mason, li ena 35 an, 40 an, li koumans panse, il est jamais tard. Li pe rod sime sorti. Wi, absoliman. Li pe rod, olie poz blok isi, li pe rod al poz blok dan Kanada. Wi. Me sa, kouma nou pou trouv enn solision? Parski nou koz saler minimal mem. Dimoun li pe kit pei parski, an fin de kont, Misie Badin, dimoun travay pou so pos. Dimoun travay pou so pos, li travay pou nouri so fami. Ok? Me la, ena enn saler minimal, saler minimal, reveni minimal ou saler minimal, ena boukou dimoun ena enn misconception lor la, saler minimal la konbien, 16 500. 16 500, ek reveni minimal la, li vinn, ramenn twa 20 000. Yeah. Demin, si gouvernman desid pou tir so 3000 roupi CSG ki li pe done la, dimoun la pou retrouv li avek so... Non, me CSG la, se travayer la, mem so anplwayer ki pe kontribie ladan, li pe tir dan pos gos pou met dan pos drwat. Me selon ou, kom ou mem, ou ti introdwir, ou ti lager, dimoun konn ou pou sa, e remersie ou pou sa, ki ou ti amenn sa trik ki apel saler minimal la dan Moris. Wi. Self-Employment Assistance Scheme ki mo ti lage, anfet, ki ti resi amene, wi, pou bann self-employed. Me la, an se moman, li 16 500 avek se inflasion e tou, e kouma lavi vinn ser, kouma ou trouv sa? Non, me kas la, me ou kone, lekonomi se enn balans. Ou bizin konpran li bien, li parey kouma lekor enn dimoun, right? Si ou ariv enn nivo kot sa kantite kas ki dimoun pe gagne la, li pa sifi, ki ou pe pran lexanp enn mason, ou pe pran lexanp enn dimoun ki fer enn travay maniel, me konpran zafer bien. Ou kapav dir mwa reveni minimal vinn 20 000. Ki sa sanze pou sa dimoun la? Li pa pe sanz gran soz. Parski ou ariv dan enn sitiasion ekonomik kot pou li, aster li kapav zwenn de bout, me li pe bizin boukou plis ki sa. E kan li pe get so sitiasion, li pe get so kondision, li dir, be vomie mo al tras mo lavi enn lot plas. Vwala. Sa ki li pe dir. Se seki pe arive. Parski mem ou donn li ankor 5000 roupi, ou donn li ankor petet 10 000 roupi, li ankor pe trouv sa posibilite al deor, al travay la, ankor pli alesan ki res isi e gagn inpe plis kas, parski isi la, li dan enn sistem ki'nn fini bloke. Ou bizin, alon dir, get sistem la, samem ki nou dir ou sanze mam, kifer sanze mam, parski sistem la mem bizin reouver aster. E fode lekonomi la marse. Lerla kas la gagn valer. roupi gagn valer. Kan roupi gagn valer, dimoun la, lerla kan li pe al aste dan laboutik, li pe tir so rasion, li pe kapav zwenn de bout, li pe trouve ki kas dan so, ou'nn dir mwa taler la, ki ou ti dir mwa taler la, so pos, li travay pou so pos. Li travay pou so pos. Me enn zafer mo pa'nn dir mwa, dan pos la, ou met plis roupi, me selman li kapav aste mwins zafer. Wi. Ou pe konpran? Li pe travay pou pos, wi, me par extansion, li pe travay pou seki li kapav aste. Aste. Non selman pos la. Pos la, ou kapav ranpli li ar biye. Dan Zimbabwe, ti pe ranpli bos, pran bouret, kas. Bann la dir pran bouret, pran, kas la pena valer. Wi, ranpli bouret ar kas, me selman kas la pena valer. Wi. Savedir dimoun la pa pe travay zis pou pos la, li pe travay pou seki sa kas la kapav fer li aste, amenn dan so lakaz, ke se swa an term manze, ke se swa an term so bann lezot bezwin ki ena. Pou enn zenn, li enn zafer, pou enn personn aze, li enn lot zafer, pou enn paran, li enn lot zafer, pou enn zenn paran, li enn lot zafer, parski li enn ti zanfan. Me tou dimoun ena so needs. Me bottom line, se kwa? E se sa ki Morisien bizin konpran. Se ki ou bizin kapav remet lekonomi lor ray, parey kouma nou'nn explike dan 80 reform la, e fer roupi la regagn valer. Zot, seki zot pe fer, gouvernman aktiel, li pa pe fer sa, li, li pe dir, "Mo donn ou plis kas." Kan li donn ou plis kas, ou kone ki li pe fer? Li pe zet petrol dan dife. Mo apel sa petrol dan dife. Parski dan enn sitiasion kot pri monte, linflasion, ou pran kas, ou zet dan lekonomi, setadir ou donn kas dimoun dan so lame, ou dir li, "Ale, mo donn twa plis kas aster," seki ou pe fer, ou pe ogmant larzan ki an sirkilasion. Kan ou ogmant larzan an sirkilasion, la definision bazik de linflasion, se too much money chasing too few goods. Goods. E once you put more money, ou pe zet ankor kas, mo donn twa 2000, mo donn twa 1000, mo donn twa 5000, mo donn twa sa, seki ou pe fer, ou pe zet petrol dan dife, ou pe fer pri mont plis, parski linflasion monte. Lerla ou rant dan seki apel enn spiral. Zordi nou dan enn spiral inflasionis, ki vedir ki pli li tourne, pli zafer la vinn pir. E seki bann la inn fer, zot inn fer exakteman lekontrer de seki ti bizin fer ekonomikman parlan, pou kapav solve problem la. Zot inn vinn dir ou Covid, nou bizin donn kas, nou bizin sesi, sela, me zot pa'nn konn remet lekonomi la, kouma dir, lor enn sitiasion kot bann paramet bien etabli pou ki kapav prezerv roupi. Deziem zafer, mo pou dir ou, get, mo donn ou enn lexanp ki boukou zenn demann mwa, se lor to dintere. Zot bizin pey loan anplis, enn ti loan inn pran, pe bizin pey anplis, be ki pe arive, et cetera, et cetera. Get ki'nn arive, ki zot fer, ou pou konpran kouma zot get it wrong, kouma zot fer tou mal. Enn dimoun la pa pe kapav pey, pa pe kapav zwenn de bout parski pri pe monte dan laboutik. Aster ou dir, akoz pri monte, akoz ena linflasion, nou mont to dintere, seki bann la inn fer, hein, zot mont to dintere, pou ki dimoun la, aster, sipozeman dapre zot lespri, dimoun la kapav pran kas, al met dan labank, savings, depoz plis kas an bank pou gagn sa lintere anplis la. Akoz sa, zot mont to dintere, dapre zot. Me an fezan sela, zot pe krwar, zot lozik, se zot tir kas dan lekonomi, met dan savings, donn lintere anplis pou curb linflasion, pou kontrol lamonte de pri. Me zot fer exakteman lekontrer de seki zot ti bizin fer. Parski kan ou mont to dintere, ou bliye ki tou dimoun dan Moris, bann menaz andete. Kan dimoun la andete, li pena kas pou li al met dan labank pou benefisie sa increase interest rate an term savings la. Seki li fer, li pena kas pou met dan labank. Li dwa li, li pe bizin al pey loan li. Aster ou mont lintere la, be li pe bizin pey plis. Dan kote, pou li, kouma dir, li pa ti pe kapav zwenn de bout, tou pri pe monte, pe pey pli ser seki abitie aste, so purchasing power inn bese, so kou de lavi inn monte, so purchasing power inn bese. Aster ou bizin double whammy, ou touy li pli bien, ou dir li aster al pey lintere pli ser lor to loan. Parski ki fer? Parski mont lintere, pou mwa, se enn solision pou bes pri. Me se lekontrer ki'nn arive. Sa, se linkonpetans total de Padayachy ek so minister, ek so gouvernman, ek tou dimoun ki laba. E mo kapav dir ou, Ramgoolam osi, pa mie ki sa. Li dir ou, kan mo vini, mo pran tou vie dimoun, mo avoy La Réunion. Me ki ti sa? Ou pran tou vie dimoun, ou avoy La Réunion, aster sa. Enn la pe dir mo donn maternity leave, lot la pe dir mo donn, sepa ki li pou done, Me Roshi Baden, tou seki ou pe explike, serviet izienik, sepa ki li bien bon, seki ou pe explike. Me selman, sa ti dimoun la, kouma pou al explik li? Non, me li pa zis bien bon, frer. Si dimoun la pa konpran, li bien pa bon. Sa mem mo pe poz ou lakestion. Sa ti dimoun oba de lesel la, li pe gagn 2000 roupi dan so pos, li pa pe konpran lekonomi la, li. Ou kouma pou al konvink li, kouma pou explik li sa bann ekwasion ki ou pe dir nou la? Parski get sa, ti dimoun la, li, letan ou pe al get li, dir, Misie Roshi, mo pe gagn ti 2000 roupi, mo zanfan pe gagn ti 2500, be mo pe kapav, pou li, li pe kapav, ti pe get sa ti 2000 roupi la, li. Ale, be, ou pe dimann mwa kouma mo explik li. Sa dimoun la. Repons, mo vinn lor M News zordi, ou pe travay la, ou mem la. Ale. Misie Roshi. Atann mo dir ou enn zafer, atann mo dir ou enn zafer. Mo krwar sa enn pli bon lexanp ki mo kapav donn ou. Les mo donn ou 200 roupi. Enn biye 200, hein? Ninport 200 roupi la. Mo poz li la. Ki ou pe trouve la? Be 200 roupi. Kifer ou dir mwa? Be, ena enn biye 200, ena so 200, so roupi lor la, 200 roupi. Ah bon? Wi, be, demann pli mo met 400 lor la, li vinn 400 roupi. Non, me enn zafer, mo sipa, se enn zafer ofisiel, Labank de Moris inn donn nou biye 200. Ah, ok. Ale, explik nou. Akoz Labank Moris inn dir ou li 200. Ale, explik nou. Me si Labank Moris dir ou sa li 2000 la, sa vinn 2000? Non, biensir, li pa pou 2000, parski li donn nou sa 200. An dot mo, mo montre ou enn zafer. Sa, se enn bout papie. Wi. So vre valer, se seki ou kapav aste ar li. Exak. Ou pe konpran? Wi. Akoz, kan ou pou al aste kiksoz dan laboutik, ou pou gagn lartik pou enn valer 200 roupi. 200 roupi, wi. Akoz sa, ou apel sa enn biye 200, ou dir li ena valer 200 roupi, so valer 200 roupi. Ok, tre bien. Me si mo met enn zero ladan, li pa vinn 2000. Biensir. Nou dakor. Nou dakor lor la. Me ki arive si sa lartik ki ou ti pe al aste, ki ti 200 roupi la, zordi li vinn 2000 roupi, hein? Eski ou kapav aste li ar sa biye la? Biensir ke non. Ah, be ki'nn arive lerla, kan mo'nn donn ou biye la, ou'nn vinn pli mizer ou ou'nn vinn pli ris? Wi, nou vinn pli mizer, an fin de kont. Ah, me sa, atann, nou aret la mem. Nou aret la mem. Nou aret la mem. Ou dakor ar mwa, ki mo kapav donn Movies 200 roupi, alor dir ou ti ena 10 000 dan ou pos la. Kan Roshi inn donn ou sa 200 la, li vinn 10 200. Wi. Hein? Be seki ou ti pe aste avan, alor dir ou ti pe aste li ar 9000 roupi. Ou ti pou res 1000 dan ou pos ou. Zordi mo'nn donn ou 200, si li ti res 9000, ou ti pou gagn 1200. Wi. Hein? Be si seki ou ti pe aste 9000 la, aster li vinn 12 000. Wi, bon, ok. Mo'nn donn ou 200, ou gagn 12 000, ou gagn dan ou pos la, ou ena 10 200, me seki ou ti pe aste vinn 12 200, ou bizin 2000 anplis, ou bizin pran prete ar Raoul aster. Wi. Tre bien. Ale, Raoul, donn li 2000 roupi. Tre bien, nou bien konpran ou pwin. Nou pran enn ti... Non, atann, nou explik zanfan la bien. Ale, explik li la, zenes la bien. Wi. Kan donn ou kas, pa vedir ki ou dan enn sitiasion meyer. Akoz samem, mo'nn dir sa dan miting lot zour. Sa gouvernman inn dir ou li pe done, li pe done, li pe done, li pe res done mem li. Pli li done, pli ou pe vinn mizer. Ale, al konpran. Nou bien konpran ou pwin, nou pran enn ti break e nou pou de retour toutswit. Mersi boukou. Al order manze, ou order ou manze, se pa grav, sa pa tro grav, sa desann pran manze pou tou. Mwa, sa pa grav, me, mwa, order manze, ena so nimero la, la, chek so nimero. Kontakte li, ninport ki ler ou pe fin, ou pa pe kapav bouze, ou pa anvi bouze, order manze pou li. Chers internautes, de retour lor nou plato, nou invite du jour, Misie Roshi Badin. Misie Roshi Badin, zis avan le break, nou ti pe koz enn tigit lor travayer, le zenn. E mo ena enn lot kestion pou ou konsernan nou pilie de lekonomi. Enn de nou bann pilie lekonomi, se le tourism. La, nou trouve le mwa dernie ki boukou bann otelie, zot rant dan enn group pou valoriz travay bann dimoun dan sekter tourism, e nou trouve ki zot an mank de 3000 vacancy ki zot ena. Zot pe rod dimoun pou fill in sa 3000 vacancy la. Be pou ou, dapre ou, kisa koz ki dimoun, bann zenn pa le rant dan sa sekter la? Non, me koz la, ankor enn fwa, se larzan, se kas. Wi. Si dimoun la ti pe et reminere kouma bisin, li ti pou definitivman anvi travay ladan. Wi. Me la, par exanp, pake bann zenn ki ou zwenn, zot dir ou koumsa, be zot pe gagn opourtinite al travay lor bato de krwazier. Zisteman, wi. E ena seki inn explik mwa ladan, mo pa'nn verifie bann sif, me seki zot dir mwa, zot dir mwa enn kontra 9 mwa, zot pe gagn 85 000 par mwa. Par mwa? Me si ou get li lor enn kontra 9 mwa, 85 000, miltipliye li, gete komie li fer ou. Parski aster isi, li pe gagn, sepa, reveni minimal 20 000 roupi par mwa. Me laba, li pe travay, ou kone, li pe gagn lapey kat fwa plis par mwa, kat, senk fwa, wi. Me anplis, li pe gagn pou get lemond. Wi, li pe vwayaze. Pe vwayaze, pe aret dan boukou bann zoli destinasion, li pe zwenn dimoun, li pe interact, li pe zwenn dimoun, etabli enn network of contact antie lemond. Me li pe trouv sa eksitan, li pe trouv sa vo lapenn. Me nou trouve boukou bann etranze, zisteman, dan lotel, nou trouv boukou bann Indien, Bangladesi ki pe travay, e dimoun pe dir nou, nou nepli ena sa sourir morisien la. Me definitivman, ariv enn ler ki ou pou bizin al montre bann lezot dimoun ki vinn lot pei sourir isi. Sa ki pou bizin fer. Me le sekter otelie, se enn gro sekter pou nou pilie. Ou, antan ki Reform Party, ki bann solision ou kapav amene pou sa bann zenn la? Par exanp, enn zenn anvi dan sekter otelie, li anvi fer enn lavenir, li anvi, kouma ou dir, ranz enn lakaz. Mwa, mo'nn explik ou kouma ou bizin fer pou fer Morisien la res la e trouve ki so lavenir se isi. Get sa, nou ena enn latasman avek later mama Moris, vreman ti. Exak, wi. Nou ena, nou kontan et Morisien. Kanmem kot nou bann aryer granper sorti, nou dakor ki nou, nou enn dimoun ki ne lor sa later mama Moris la, nou Morisien. Right? Sa se Reform Party sa. Or nou pe dan kominal, pe dan koz, pe dan tou sa bann zafer la, tou dimoun et rekoni kouma enn Morisien lor later mama Moris. Sa premie zafer. Deziem zafer, seki inportan, sa zenn la, non selman an term, kouma dir, ou pe dir, se pa dan sekter lotelri, me ena bann zafer ki ou kapav fer, ena bann zafer ki ou pa pou kapav fer osi. Wi, wi. Parski li pe dir ou, li pe gagn 85 000 roupi par mwa laba, me ki ou kapav fer aster, li pe gagn 85 000 roupi par mwa laba? Difisil pou konvink li la. Me par kont, mwa, mo'nn defann sa bann dimoun la, kan sa pei la, Moris, sou sa gouvernman la, e se Nando Bodha ki ti minis zafer etranzer, me Pravind Jugnauth ti premie minis, ti anpes sa bann Morisien la retourn dan nou pei, dan lepok Covid, kan sa bato Island Princess la ti vinn pre ar Moris avek enn lot bato apel Volendam, bann la avoy mwa mesaz lor Facebook, mo pa konn zot, zot avoy mwa mesaz lor Messenger. Dan lepok Covid, kot ena lockdown, ena tou sa bann problem la, zot pe dir mwa koumsa ki bato la pe pase, pa pe les zot desann, pa pe les zot rant dan zot pei. Enn la, ladan so papa inn mor, li pa anvi vini parski ena servis lanterman. Plizier protokol inn kase pandan Covid, ti kapav kas sa osi. Non, me sa pa protokol kase la. Sa se zis enn gouvernman ki pa pe dakor ki so prop sitwayin retourn dan so pei, e mo'nn degaze, inn met enn kes devan ziz lakour. Ziz la inn trouv sa telman inportan, inn fer apel sa toutswit landime gramatin, samdi gramatin. E mo'nn al devan Lakour Siprem, Judge in Chambers. La, le reprezantan di State Law Office vini, li pran instriksion gouvernman. Bodha ti minis zafer etranzer, li'nn avoy so foreign secretary dan lakour. Kan ziz la inn get sa, mo dir li, kouma get sa bato la, li anba Mahebourg, bien pre ar Moris, li pou pase, be bann Morisien la, mem si ti kapav avoy enn bato, pa les bato la akoste, pran zot, parski pou transfer zot lor bato la, ti fer dan lamer mem. Me zot dakor ki avoy Morisien, gouvernman Morisien avoy, se pa Coast Guard, se pa gete. Fer zot sort depi dan gran bato la, rant dan sa ti bato la pou retourn Moris. Me Roshi Baden, me nou pa ti a risk, me alepok la, nou ti an plin Covid, nou pa ti a risk, kouma dir, pran ankor maladi vinn dan Moris. Me bann la dakor pou fer karantenn tou. Ou ti bizin met zot dan karantenn, ou fer seki ou fer. Me konbien dimoun zot ti pe les vini anmemtan, tou sa bann lezot bato ki ti pe vini ek container la? Me so dimoun pa pe livre container la dan Moris sa lepok la. Pa ti pe bizin al fer enn protokol ki koumkwa zot sanz sif, tousala. Mo krwar bann dimoun la ti pe al ziska Pointe aux Sables, lerla laba ki ti pe fer zot al lor gran bato. Me ti ena sistem. Wi. E mazinn ou, ou pe dir mwa, a risk, me ki risk ki sa Morisien la, ki ti pe amene ki pa ti ena dan Moris sa lepok la? Ti deza ena Covid la. Non, seki mo pe dir ou, koumsi nou pa amenn ankor maladi la dan Moris. Me lerla ou les li mor lor enn bato? Ou pa kapav fer sa. Enn gouvernman bizin protez so sitwayin. Lakonstitision morisienn dir ou ki enn gouvernman pa gagn drwa anpes enn Morisien rerant dan Moris. Ou pe konpran? Objection to departure, ena. Objection to arrival, zame mo'nn tann sa. Ki kouma dir, wi, ou kapav dir ki enn dimoun, kan li rantre, ou pran li, ou met li dan karantenn. Wi. Ou kapav dir ki enn dimoun inn fer enn ofans, kan li vini, lapolis ale, inn al aret li. Me ou pa kapav anpes enn Morisien rerant dan so pei kan li enn Morisien. Tre bien, tre bien, Roshi Baden. Me sa gouvernman la inn fer li pourtan. Ok. Roshi Baden, nou vinn lor nou trwaziem kestion. Travay vinn rod ou. Se enn tem inik ki ou'nn amene pou nou, parski si mo memwar pa fer mwa defo, zame mo'nn tann sa, travay vinn rod ou. Nou kone ki ou pe propoz enn employment database, ok? Pou tou nou bann zenn, seki gradie e seki inn aprann metie. E boukou defwa bann zenn dir nou koumsa, ki, kan zot fini zot graduation, zot fini zot kour, zot ena zot sertifika, zot trouv travay, zot bizin al atann, pran lagazet, check Facebook pou trouv enn pos vakan, apply, fer fotokopi sertifika, poste, fer enn lot depans lor la, e defwa mem bann anplwayer pa acknowledge ki zot gagn sa lanvlop ki zot aplikasion. Me boukou bann zenn dir, be, mo fer tousala, apre mo pa mem kone si pa mo pou gagn interview de travay la. Ok? Parski ena boukou de papasri deryer sa. Ou avek ou database, pe vinn avek enn nouvo lide, si mo pa tronpe. Bon, pou explik ou tou, me selman avan, les mwa azout enn tigit lor ou'nn dir. Pa zis sa ki zenn la bizin fer, li bizin al kol lafis, li bizin al trap lipie minis, al trap lipie depite, al sa ou pe dir. Ou pe dir sa, mwa, mo pa pe dir sa, hein. Ou dir sa. Me zenn la kone li, ki kan bann, ou kone, lerla li vinn seki apel enn tiatwa. Ou kone ki ete enn tiatwa? Wi. Me les mwa explik ou bien. Ou swa enn betswa, sa si ena de kalite. Sistem la bizin deroul indepandaman de bann parti politik e de sa linflians okilt ki ena la. Ou swa dimoun la mem, bann zenn, zordi zour dimann, li dir, "Wi, bizin al get entel, entel pou gagn travay." Sa sistem la bizin kase sa. Zis reform parti ki kapav fer. Lerla tou zenn benefisie. Mo explik ou kouma nouvo sistem la marse, si ou donn mwa enn de minit avek ou. Premie zafer, seki inportan, seki Moris, enn ti pei, ou ena zis 1.2 milion dimoun, ou ena 500, 550 000 dimoun ki travay. Lot 700 000 la, fode sa 500 000 la travay pou sa 700 000 la manze tanto. Hein? Ke swa an term zanfan an ba az, bann dimoun, alon dir ki pa pe travay, et cetera, bann homemakers, tousala, hein? Alor, seki arive la, seki nou, nou pe dir ou, pou met enn sistem zis, ekitab pou tou dimoun gagn travay, premie nou kre enn employment database. Nou apel sa enn National Employment Database, kot tou travay, nou pas lalwa pou sa, hein. Tou travay dan Moris, ke se swa le sekter piblik ou le sekter prive, li bizin et advertise dan sa database la. Sa nimero 1. Savedir ou santraliz tou demann, tou of danplwa. Tou vacancy ki kapav existe, li lor sa sistem la. According to law. According to. Nou pou pas enn lalwa ki ou oblize pou rekrit enn dimoun. Mwa, mo pran dimoun travay kot mwa, ou pran dimoun travay kot ou. Gouvernman pe pran dimoun, PSC pe rekrite, sekter Omnicane, Medine, IBL, Rogers, tou bizin dan le National Employment Database. Li santralize, li lor enn server. Aster sa server la, li desantralize dan 50 job centers atraver lil. Ou pe konpran, li linked avek sa server la. Savedir ki ou res dan enn vilaz, ki ou res dan enn lavil, ou bizin kapav sort dan ou lakaz, mars enn 100, 200 met, al dan enn job center. Dan ou job center aster, parey kouma ou ena bann biro partou. La, ou ena biro CAB, ou ena biro lapos, ou ena sa. Me ou pou ena enn job center dan sakenn sa bann plas la, 50 plas dan sa lil Moris la, ki kan ou al laba, ou pou koz avek sa ofisie ki laba la, sa career guidance officer ki laba la, li aster, li pou rant dan sistem, li pou dir ou, be, ki ou'nn fer, ki ledikasion ou ena, ki lexperyans ou ena. Ou ena enn point-based system. Parey kouma imigrasion. Hein, enn point-based system. Ki vedir si mo'nn fer HSC, mo ena, alon dir SC, CPE, mo ena 5 pwin, pa CPE, kouma nou apel sa, aster PSAC, ou ena 5 pwin, lexame grade 9 la, ou ena, sipa 10 pwin, SC, ou ena 20 pwin, HSC, ou ena 30 pwin, degre, ou ena 50 pwin, masters, ou ena, sipa 60 pwin. Alon dir, mo pe pran li apepre, hein, me li enn point-based system. Deziem, ou ena lexperyans. Savedir ou'nn travay dan tel domenn, ou'nn travay dan tel sekter. Ou ena, sipa relevant experience, li 10 pwin. Non-relevant experience, li 5 pwin. Me toutswit la, mo kapav dir ou ki kan sa dimoun la, li met ou bann done dan le sistem, li donn ou, ou ena enn rating de 80 pwin. Aster 80 pwin, tou sa bann job ki available dan Moris la, ou gagn enn trale travay ki aplikab pou enn dimoun ki ena sa 80 pwin la. Dakor. Toutswit, ou fer ou aplikasion dan ou job center, dan ou vilaz, dan ou lavil kot ou ete, e ou scan, ou amenn ou bann dokiman, ou scan tou, met li lor sistem la laba, ou enn demander danplwa, laba ena bann of danplwa. Be lerla, seki arive, seki kouma ou apply, enn sel kou ou apply tou travay ki posibleman available dan Moris pou domenn, pou nonb de pwin. Ou pa bizin minis, ou pa bizin depite, ou pa bizin nanye, konpiter la ki pe fer sa, ou pe koz, ou pa bizin fer fotokopi avoy partou. Ou pa bizin fer fotokopi avoy partou, ou pa bizin nanye. Ou dan enn sistem informatize avek enn database, National Employment Database, tou lanplwa ladan. E kan ou al dan ou rezion, dan ou plas kot ou ete, ou link toutswit avek sa ofisie la ki fer ou aplikasion. Once ou'nn fini fer sa, aster ou pou gagn bann repons. Ki ou pe gagn interview, ki ou pe gagn tel sa. La, ou ale, ou al fer ou interview, e biensir, lor nivo interview, li vinn Rogers pe fer so interview ek dimoun ki li pe selekte, gouvernman parey, lot parey, ou dan MNews parey. Sistem la pa enn sel call ki li pou gagne. Exakteman. La, aster la, ou le demander d'emploi, se ki mo dir travay vinn rod ou, ou pe konpran ki fer dir travay vinn rod ou. Aster sa anplwaye potansiel la, li ena enn desizion a fer, fer kouma li gagn sink of d'emploi. Li kapav oriant so career, so karyer kot li anvi. Li kapav gete kot li pe gagn plis kas, li kapav gete dan ki domenn li ti anvi ale, ou regle enn deziem problem la, skills mismatch. Sa problem skills mismatch la osi, hein? Parski li ena opsion. Li ena opsion. Li ena anvi vinn enn dimoun ki pou al dan tel domenn. Be li kone ki opsion li ena dan tel domenn. Li pa pe bizin, kouma dir, ou pe fer kontab al travay, mo pa kone mwa, arsitek, se pa zardinie, se pa ki ou al fer li travay. Me bottom line, la ou pe koumans gagn bann solision a enn problem. E kouma ou'nn fer sa? Kouma Reform Party inn fer sa? Ou'nn fer sa par enn minimum investment. Ou pas enn lalwa dan parlman ki tou anplwayer a Moris, avan ki li anbos kelkin, li oblize, de par lalwa, anrezistre e met sa dan employment database. Employment database, li cascade it down, setadir dan tou sa bann diferan 50 job center la, e le demandeur d'emploi, li nek ena pou al dan so local job center, li ena tou fasilite la. Ou pa pe bizin aster al, premierman, al fer tou seki ou'nn liste bizin fer aktielman, e dezieman, sa sistem de nepotism, de koripsion, de trafik d'influence, de pass-drwa, ou'nn eliminn tou. That's the solution for Reform Party an term gagn travay. Ou pe dir mwa koumsa, mem bann sekter prive osi bizin, zot bizin ladan. Tou dimoun ki ofer enn lanplwa dan Moris, li oblize rant ladan. Li bizin anrezistre ladan. Me get lavantaz, aster, li pa pe bizin al advertise, li pa pe bizin al rod dimoun par li, parski the whole database is there. Me dan lot fason, se Dime ou pe bizin dimoun pou travay isi dan MNews, alon dir, nou pran lexanp. Be, ou kone, ou advertise li dan sa National Employment Database la. Me tou dimoun ki ena kalifikasion ki bizin, ki pou fit sa job profile ki ou pe rode la. Mo swazire, mo apel dan lantretien. Aster ou swazir, ou apel. Anfin, tou dimoun pou gagn loportinite vinn apply pou MNews. Sa enn. E deziem, ou si ou gagn pli gran swa. Savedir ou pa pe bizin peye pou sa aster ou. Sa si ou pe save cost. Sa enn fason de voir les choses, me Roshi Badin. Non, c'est the best way to voir les choses. Ale, ok. Me kelke par, Roshi Badin, nou pa pe anpiet dan bann sekter prive zot fason de rekrite, si koumsi nou pe bizin oblize pas par database la, parski sekter prive. Fasilit zot lavi, hein. Ou pe fasilit so lavi. Ou pe donn li enn pli gran pool of potential employees who are suited for that job that they want to fill in. Ok, sa ki ou pe dir mwa sa. Ale, tre bien, Roshi Badin. Nou konpran sa. E pa zis sa, ou pa pe obliz li al pran misie X ouswa madam Y. Ou pe konpran? Ou pe zis donn li people, bann dimoun ki pli suited pou sa travay la. Aster dan interview la, si dimoun la bizin fer bien, non? Tre bien, wi, wi. Sa, sakenn so konpetans mintnan. Exact. Misie Roshi Badin, nou ti pe koz kouma enn zenn gagn lakaz. Li inportan pou nou kone parski boukou nou bann zenn pe get nou aster la. Parski boukou bann zenn koup, zot priyorite se gagn lakaz, zot kapav fond enn fami. E plizier fwa mo'nn tann ou explike kouma nou kapav gagn lakaz. Explik nou enn tigit, ou Reform Party ki pe amene pou sa bann zenn la. Sirtou avek sa bann repo rate de nos jours, zenn pe doute pou pran loan, pou ranz lakaz. Ou, ki ou pe propoze pou sa bann zenn la? Li bien sinp. Nou, seki nou pe fer, nou pe kree enn nouvo sistem kot dimoun la pa bizin pran loan, dimoun la pa bizin pey lintere, dimoun la pa bizin al rod enn deposit pou li amene pou li gagn lakaz, e sirtou dimoun la pa pe bizin donn sekirite osi. Imazinn ou, ou kapav gagn enn lakaz san pran loan, san pey lintere, san donn sekirite, san met enn deposit pou gagn loan la. Kouma ou fer sa? Extra, non? Me li sinp, terib. Seki arive, seki ou rant dan enn sistem de prelozman, inpe kouma nou apel li prelozman. Nou, nou pe apel sa enn sistem kot met ou lor housing ladder. Alor, le model ki opere dan plizier pei ki nou'nn etidie e ki nou pou met an plas a Moris, dayer, mwa, mo ti pe rod fer li avek proze Heritage City a lepok, me se le mem model, build, design, finance, build, operate, transfer. Ou ena bann gran promoter o nivo internasional, ki zot al fer sa dan diferan pei, zot mem zot design zafer la, zot mem zot finans li, zot mem zot pou oper li pou enn kinzenn dane, parey kouma nou ti pe koze taler la. Design, finance, build, zot mem zot konstrir, zot mem zot operate, apre zot transfer. Savedir lerla ou vinn propriyeter. Propriyeter, ok. Aster, seki arive, seki ou pran enn dediksion dan ou saler. Fer kouma dir enn dimoun inn gagn travay, alor li gagn 25, 30 000 roupi. Right? Li pe anvi enn one bedroom apartment. Gouvernman inn met terin la, promoter inn vini, inn konstrir tou. Aster sa zenn la, li, li apply pou sa, e li ena enn dediksion, alon dir, mo kone, 8000, 9000 roupi depi dan so saler, ki li pe peye, kouma dir, enn lwaye. Wi. Li kouma enn lwaye. Lwaye, wi. Me sof ki, alafin de 15 an, li fer li vinn propriyeter. Propriyeter, ok. Li transfer ownership a sa dimoun la. Aster sa 8000, atann, atann, mo explik ou la. Sa 8000, 9000 roupi ki li pe peye. Mo pa pe donn ou sif exak, wi, parski wi, bien sir, wi, an term kot terin la, konbien li vo, konbien konstrir. Wi. Me aster fer kouma dir, sa garson la ou tifi la, li'nn kontan kikenn, li'nn marye. Wi. Pa 30 000 ki pe rantre aster dan so koup. Aster li ena 50 000, 60 000, wi, me li kapav bouz dan enn two bedroom apartment. Wi. The beauty of the system, se ki ou pa bizin vande, reaste. Wi. Ki ou kapav retourn lakle enn bedroom, ou pran lakle de bedroom, ou kontigne ena enn dediksion. Wi. Sa fwa la, dediksion la, li pou plis. Wi. Parski ou pran de sanm a kouse. Wi. Mem zafer, dime koup la, li gagn zanfan. Li ena anvi enn, kouma enn semi-detached, ouswa li ena anvi enn trwa bedroom. Be li kapav, aster, avek letan, li gagn increment, li sanz travay, li gagn travay pli remineratif ankor, li pe gagn plis kas. Be li retourn two bedroom la, li kapav pran trwa bedroom la. Samem nou apel housing ladder, ki permet ou rantre. Nepli ena aste vande, nepli ena sa sistem al pran loan, nepli ena pey lintere, nepli ena deposit, nepli ena sa. Aster, so sel risk ladan, se ki si dimoun la, li pa pe resi, alon dir, peye. Peye, dakor. Me la osi, li, kouma dir, li'nn lwe pandan tou sa letan la, li'nn reste. Wi. Li pa'nn perdan. Li pa'nn perdan, li'nn reste. Dan enn fason, li'nn reste tou sa letan la. Me sa, alon dir, dimoun perdi so travay. Wi. Me li bizin asir li ki sa enn mwa, de mwa ki, alon dir, ziska li gagn lot travay la, li pou bizin kapav konble sa pou li pa perdi lakaz la. Parski sa, li pou permet li vinn propriyeter alafin. Wi, dakor. Alor, le model, se enn model kot, mo redir ou, gouvernman pena andet pei, pena nanye la. Gouvernman pe met terin. Wi. Promoter pe vini, pe met so kas, li pe design li, li pe konstrir li, li pe fer tou. E li vinn enn dediksion depi dan saler sa dimoun la. Dimoun la, zenn la, anplwaye la, pou enn period de tan, ziska ki ownership transfer vinn a li, li nepli lokater, li vinn propriyeter. Aster sa 8, 9000 roupi, seki li pe dedwir depi dan so lapey la. Sa 8, 9000 roupi la, li al pou sa promoter la, si mo konpran bien. Me definitivman, li pe mont zafer la. La, me selman gouvernman donn terin li. Gouvernman met zis terin li. Terin, sa vedir pe donn li, an dot mo, terin la pe donn li gratwitman. Pou bann zenn Moris gagn bann, pou gagn housing, wi. Incentive, koumsi. Me definitivman, me ekout, tou sa zenn la, la ou kone ki pe arive la? Ou anvi kone, mo marse lor terin, mo kapav dir ou, sak zenn la, li pe dir so papa, kouma mo kapav mont enn letaz lao? Parski li gagn tifi pou marye, li bizin mont letaz lao. Lerla, li al pran loan pou li mont letaz la lao. So lot ti frer osi parey. Ariv enn ler, mont letaz, mont letaz, pa ariv ziska kot Bondie. Non, sa ou pe dir mwa. Ok. Ale, nou pran nou dernie tem pou lemision. Nou koz inpe lor spor. Wi. Ok. Atann, mo pa'nn dir ou enn lot zafer lor kote lakaz la. Wi. Seki inportan, se ki kot ou pe viv osi. Ok. Le konsep, se ou fer sa pou bann zenn, kot bann zenn, le konsep de work, live and play. Wi. Ok. Setadir, you work there, you live there, e ou ena tou sistem entertainment. Enn ti sosiete around koumsi. Non, me demin, dan rezon, gagn travay kot do, alon dir. Alon dir, travay kot do, akoz sa, ti pe dir, e li apply, ti pou fer laba. Li apply enn plas, exactement. Ou travay pa lwin. The housing ladder, a kot do. E seki mo pe dir ou, se ki ou travay pa lwin depi kot ou abite. Exactement. E dezieman, ou ena ankor enn lot konsep ki lie a sa, se work from home, sa nou koze. Wi. Ki, trwazieman, ou sistem shopping, entertainment, tou pa lwin osi. You work, live and play. Non, apre, alor, demin, ou sanz travay, ou al enn lot landrwa osi, kote ena the housing ladder. Exact. Ou pa atase, parski ou pa atase. Ou pa, wi, ou pe kapav sanz ou lokasion, ou pe kapav sanz ou lakaz. Absoliman, absoliman. E dan sa konplex kot ou reste la, be, ou ena ou gym, ou ena ou pisinn, ou ena ou sipermarse, ou ena tou zafer la mem la. Ki, kouma dir, ou dan enn konplex. Ou cut cost lor transpor koumsi. Pa bizin fer zanfan. Wi, apre li plezan, ou ena gym, ou ena sa, ou ena so kote entertainment, ou ena tou zafer. Tre bien, pou bann madam bisie ki al travay dan lakres, ena tou zafer la. Tre bien, misie Rochibad. Nou koz enn tigit lor spor, nou dernie tem. La, zenes la pa pou ale, hein, pena brain drain. Ale, ok. Non, non, ou pe dir mwa, parski nou koz lor brain drain, li bon, ou pe mansionn sa. Ase nou koz enn tigit lor spor. Wi. Mo fek aprann ou ti enn goalkeeper. Wi, wi, College Royal Curepipe, goalkeeper depi Benjamin, Minim, Cadet. Tre bien. Sa ve dir ou konpran inpe. Pou liniversite, tou, hein. bann sekter spor. Par exanp, nou pran enn ti, pa enn ti, enn spor dan Moris, le football. Wi. Ok? Mo fek aprann avek enn kamarad ki ti enn ex-goalkeeper, enn ex-kapitenn di klib mem, ki enn klib dan Super League gagn 600 000 pou enn sezon. 600 000, e enn sezon kapav al 10 mwa. Li gagn, savedir 60 000 par mwa. Wi. Sa, li dir mwa poz lakestion, parski bann zenn pe ekout nou la. 60 000 par mwa, se dan sa 60 000 la, li bizin tir so depans transpor, so depans lapey. Mo totalman okouran problem la, parski dan mo sirkonskripsion kot mo pe travay, mo poz kandida, ena enn lekip Sebel. Wi. Lekip Sebel, mo de kamarad, Bruno Jocelyn avek so garson Mervyn Jocelyn, toultan zot explik mwa sa, ki kas la pa sifi. Wi. Mem parfwa, kouma dir, pou transport zwer, pou al dan lot plas, pou al zwe, be, ena problem. Wi. Me get sa, tou sa, se enn sistem ki bizin sanze, mo pe redir li ankor. Wi. E tou vinn lor manier vote, si dimoun vote, pa vote. Parski nou, nou vinn dir ou kouma, premierman, nou pe met enn sistem kot pou ena enn corporate sports ek recreational contribution, ki ve dir sa. Li ve dir tou bann konpagni ki fer plis ki 10 milion roupi profi, li bizin kontribie 1 % de so profi pou sponsoriz tou seki nou apel spor avek lie rekreatif. Ou'nn kre enn nouvo model. Mo donn ou enn lexanp. MCB fek fer, mo krwar, 12 miliar profi, non? Zafer koumsa. Wi, wi. Be mazinn ou, 1 %, konbien li fer deza? Ou pe koz la 100 milion. Wi, wi, wi. Si mo pran, par exanp, Ascencia, mo pran tou bann labank, Bank One, Afrasia, tou seki ena. Aster mo pran tou bann gran konpagni, IBL, Rogers, Terra, Omnicane, tou sa. Me ou kone konbien kas ou pe koze kan ou pe koz 1 % profi pou konbien lekip foutbol ena Moris? Wi, si nou pran Super League, nou ena enn douzenn. Hein? Be ou kone konbien kas zot pou gagne? Wi. Si ou pran tou sa bann, kan mo marse lor terin, mo zwenn bann zenes partou, bos pe bizin t-shirt foutbol, pe bizin stocking, pe bizin soulie foutbol, ena tournwa petank, bizin koup, bizin lot tou. Me tou sa la, konbien li koute sa? Wi. Kan ou azoute, fer li, ale, mwa, toultan mo dir ou get bigger picture. Wi. Mo dir ou taler la, lor plantasion, kan ou plante, agrikiltir. Wi, wi. Mo dir ou an term National Employment Database. Aster mo dir ou, be, ale, ki Moris so requirement an term soulie foutbol, t-shirt foutbol, stocking, peanuts. It's peanuts. Wi, me si ou kalkile, be, sa mem personn pa'nn reflesi, kouma nou fer sa pou li marse. Ena saler zwer osi, parski nou pa profesionel. Wi, saler, mem so saler tou, nek azout li, ou gete, li nanye, enn gout dilo dan lamer, kan ou pe konpar 12 miliar, 1 % fer ou 100 milion. 100 milion, ou pe koze pou enn konpagni la, enn labank. Lerla. Be mazinn ou tou labank, mazinn ou tou konpagni sekter prive, mazinn ou tou bann antrepriz ki pe fer la ou 10 milion profi. La ou kapav al aste Cristiano Ronaldo tou, ou amene la, laz 37 an. Non, sa, enn gran rev pou Moris. Non, li bon, se parski, oh, enn joke mo pe fer, me seki mo pe rod fer ou konpran, se zis ki ou bizin kapav think outside the box. Ok. That's what it's all about. Kifer sa bann konpagni la pou donn 1 % de zot profi? Me parski gouvernman, Reform Party, pou met enn lalwa ki zot oblize. Ok. Ou konpran, si M News fer la ou 10 milion profi, wi, li bizin ou bizin met enn bitay laba, vwala. Ok. Parski ou viv dan Moris. Tre bien. Parski ou anvi zwe foutbol dan Moris, zwe foutbol bien. Me li pa zis foutbol osi, Roshi Baden, mo ena enn konesans ki dir mwa, mo pa kone kouma Reform Party, mo met enn ka devan ou. Wi. Li sanpion, vis-sanpion box fransez, ok? Wi. Li fer vis-sanpion lane dernie, an novam li vini. Nou pena nanye kont personn, ena Naomi Alphonse ki vinn sanpion. Li gagn enn ti lump sum ar gouvernman ki li merite, hein, parski tou sportif merite. Wi. Be sa konesans la dir mwa, be li, li enn vis-sanpion box fransez. Box fransez, li vini, personn pa'nn donn li nanye. Li pa pe rod kas li, hein, me omwin, parski li soutenir boukou bann zenn dan so landrwa, li fer sa lor volonter, me omwin li ti kapav gagn enn ti zafer pou sa bann zenn la mem. Parski lerla, li al fer mwa konpran ki li pe viv enn diskriminasion, anfet. Kifer, akoz box fransez, pa box morisienn? Be, non, be parski kifer, li vis-sanpion dimond, mo pe dir, misie Roshi Baden. Non, definitivman, bizin enn sistem pou reward ou bann atlet avek tou bann dimoun ki inn reprezant lepei e inn fer lepei, premierman, koni o nivo mondial, dezieman, respekte dan nivo mondial de par zot performans ek seki zot inn fer. Me ou bizin enn reward system pou sa. E sa kontribision la pou... Mwa, mo'nn deza mars dan enn plas dan, nou pe koz Sebel, dan sa, ena enn plas laba apel Kosovo. Ou kone, ou'nn deza tande sa? Dan Sebel? Wi, zot apel sa Kosovo. Ou ena lakaz tol partou, ena lamiant partou, dimoun pena saldebin, begn deor, ena lalimier pena, dimoun, zot bann zanfan, li aprann, li fer devwar lor soz, lor trotwar, avek lanpader. Mo amenn ou, mo montre ou. Li pe ankor viv koumsa la? Ou pa ti kone, ou dan Moris, Moris, mo pe dir ou li koumsa, mo amenn ou, a 15, 20 minit de sant Beau Bassin. Ok. Mo amenn ou, mo montre ou. Dan Tranquebar, ena enn plas apel Bangladesh, ou kone sa? Mo kone, mo res pre laba. Be, al gete tou sa bann plas la dan Moris, dan nimero 7, ena enn plas apel Panchavati. Ou'nn ale Panchavati? Be, al gete, dimoun ankor soufle poukni. Ou gete laba, kreol mem pa koze laba. E Bhojpuri, bann la. Koz Bhojpuri. Me, ou ena bann plas dan Moris ki ankor koumsa ziska zordi. Pa krwar ki Moris se zis seki nou, nou pe trouve kan bizin bann zenn, tousa. Ena bann plas ki vremem ankor bann post de povrete extraordiner. Tre bien. Mo'nn trouv sa dan bann plas, dan Barkly, mo rapel, ti ena enn plas kot ti ena bann lakaz, zot fer bann ti, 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 ti twalet, met nimero lor la. Dimoun pena kouran. Bann lakaz la ti brile, lerla gouvernman ti fer lakaz tol. Be, aster kan dimoun la sorti, sorti ar tos, aswar ek so zanfan pou ale twalet. Pas dan, kouma dir, enn plas kot, kouma dir, ena bann bwison, apre al laba. Be tou sa, se bann laverite, realite morisienn sa, hein. Fode pa lose track. Boukou zot pa kone. Get la ou mem ou pa ti kone ena enn plas koumsa. Me dan sa plas Kosovo la, ti ena enn tifi, li ti ena 15 an, mem zafer, mo pe dir ou, li res dan lakaz tol, pena lalimier, li'nn sort sanpionn, mo'nn bliye ki ti ete sa, si pa box fransez oubien se te enn lot disiplinn, me ti ena foto ek Pravind Jugnauth tou. Mo'nn trouv foto la dan lagazet la, inn koupe, inn garde dan so lakaz, me la, kouran pena. La, li grav. Mo pe explik ou, mo pe explik ou, se du vécu, mo'nn trouve sa. Alor, me sa, se larealite. Me tou sa bizin sanze, kouma mo pe dir ou, met sa corporate sports ek recreational contribution la, seki ou pe fer, tou sa bann konpagni du prive la, kontribie pou le devlopman des sportifs, des jeunes, me osi bann lie rekreatif. Komie plas mo'nn trouve, mo pas lor vil mem, mo pe gete, mo trouv sa sant ki'nn mete laba la pou bann zenn, tou ferme. Mo get laplenn foutbol la, ou pe gagn, mo krwar inn ariv 1 met oter, gaz, lerb la, terin foutbol, terin foutbol pa pe zwe. Me tou sa la, se parski ena enn problem de maintenance, pou sa sant la, mo'nn al gete, mo dir, be kifer li pa ouver pou bann zenn kapav vini? Ti dir, non, be ou kone, pena kas pey gardien. Mo dir, pardon? Li dir, minisipalite, li pena kas pey gardien, pa kapav met enn dimoun aswar travay la, la. Savedir ninport kisannla pou rantre, si ou les li ouver, li kapav vini, kapav ena bann dimoun droge, sintetik, sant sosial osi, nepli kouma sant sosial ti ete avan. Me sant sosial, tou sa la inn sanze. Non, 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 tou inn sanze o fil di tan, kouma sant sosial ti ete avan, dimoun ti pe ale, actually, to do some activities and meet people in the surroundings. Se pa le ka, hein. Me mwa, mo dir ou enn zafer, Raoul, ena bann plas, dan Coromandel, ena plas mo'nn trouve kot madam pa kapav marse apre enn sertenn ler. Motosiklet pou pase, pou ras sou lasenn pou ale. Sekirite, me enn gran problem. Dan Petite Rivière, dan La Forge Lane, bann madam apre 6 er tanto, kouma koumans fer nwar, aret marse. Sa, se enn lot realite morisienn, kan pe dir ou ni ena vinn, ni pa vinn la. Parski sa lot 5 an ki pe vini la, mazine kot ou pou ete an term sekirite dan pei, pou bann zenn fi, pou bann madam, pou bann zenn, me ou pe rant dan enn sitiasion katastrofik extraordiner. Ok, Roshi Bader, mersi boukou ou'nn vini. E si Raoul ti ena pou azout enn ti zafer? Wi. Avan nou terminn lemision, misie Roshi Bader, ki pe arive, hein, lamann pe monte, enn kout, landime piblik pe fer tapaz lor social media, li pe bese. Wi. Data pe monte enn zour, landime piblik pe fer tapaz lor Facebook, li pe bese. Ki pe arive, selon ou? Non, me seki pe arive, ou dan enn sitiasion kot panik abor, zot pe bizin kas, zot pa pe kone ki pou fer, zot pe rod fer dimoun pey pli ser, me selman zot dan enn kontex elektoral, e anmemtan zot pe kalkile si zot mont zafer la, me dimoun pa pou vot zot, lerla landime zot pe rebes seki zot mem zot ti monte lavey. Alor li pe vinn inpe kouma Non, me Roshi Bader, kelkepar pou sekirite routier, tousa, nou pa bizin amenn bann lalwa inpe, ranforsi lalwa. Parski enn lamann, li Definitivman, bizin ranforsi lalwa, me selman li pe paret ki, kouma dir, zot pa pe kone ki zot pe fer. Pa kone kot pou tir kas, bidze, mwa, selon nou, kouma dir, bidze inn fini, pa pe kone kot pou al tir kas la. Absoliman. Get, mo dir ou ki'nn arive si ou demann enn minit. Seki'nn arive, seki dan bidze, li vinn explik ou tou seki li pou done. Hein? Li pou donn equal opportunity allowance, li pou donn ou income allowance, li pou donn internet kado, boukou internet kado, li pou donn ou serviet izienik kado, li pou donn ou bann zanfan school, soz, kouma apele, internet gratis, nou dir, gaz bese, avek bann dimoun kan fel, repeat, repeaters pe repeye. Wi. Mwa, mo pe dir ou, met enn sistem ledikasion pena fel, li pe dir ou kouma fel, li pou repey fees la apre. Sa ki pe dir ou la. Hein? Alor, se pa vre, non, me seki mo pe rod fer ou konpran, li montre ou kot li pou, ki pe done. Nou, nou vinn montre ou ki konbien kas li pran ou. Dimoun pa ti kone, inn pran 56 miliar roupi zis an form TVA. Inn pran 13 miliar roupi zis an form CSG. Zis lane dernier la. Kan ou get bidze lane prosenn, so forecast, TVA, li pou pran 65.6 miliar roupi, 1000 milion roupi, ar ou. Misie Rocher Badran, ou pe dir enn zafer bien inportan, be, zot pou vinn dir ou, be, Morisien pe konsom plis. Wi. Si pou aste plis TVA, komie pou... Maurice, Morisien pa pe konsom plis, ou mem koumans lemision pe dir mwa, Morisien pa pe kapav zwenn de bout. Ki vedir ki pri pe monte, TVA, gouvernman pe fer kas kan pri monte. Wi. Ale, mo donn ou lexanp ankor, si ou pran enn lartik 100 roupi, 15% TVA, gouvernman gagn 15 roupi. 15 roupi, wi. Sa lartik la double, li vinn 200 roupi, be gouvernman gagn 30 roupi. Wi, mo dakor avek sa fakter la, me seki li pa pe konsom plis, li. Non, li pe pey pli ser. Enn diferans ant konsom plis ek pey pli ser. Kan li pe pey pli ser, gouvernman pe fer kas lor latet dimoun. Enn gouvernman, olie li vini, li vinn soulaz dimoun so soufrans, seki li pe fer, li pe fer kas lor ou latet kan ou pe pey ser, li pe gagn plis an form de TVA. Wi, sa. Mo donn ou enn lexanp. Zordi, kan sa prodwi la pou vinn dan laboutik, ou bizin container la vini. Si sa container la ti 2500 dolar, li vinn 7000 dolar, 15%, li pe gagn kas lor ou latet li. Ou konpran? Sa, wi. Seki mo dir, ou pena zis sa fakter ki, kouma dir, pri la pe ogmante, me nou trouve dan servis, lane apre lane, Morisien osi pe konsom plis. Se pou sela. Konsom plis, konsom mwins, ou bizin konpran ki kan pri monte, TVA kolekte plis. Wi, sa se vre. Akoz sa ki ou pe trouv li vinn 56 miliar. Ou pe selman konsom plis, mwa mo trouv li pe konsom mwins, me selman li pe pey plis an form tax. Kifer mo dir ou sa? Parski kan li pa kapav zwenn de bout, li pa kapav konsom plis, li konsom mwins. Deziem zafer, seki mo kapav dir ou, seki lane prosenn, ou pey 9.5 miliar anplis. Sa, bidze inn ekrir. Kan ou get seki sa lane la, ek seki ou pey lane. Me ki vedir? Ki vedir ki pri pou kontign monte. Ki vedir ki li pou kolekte plis. Tre bien. Pankor fini la. Mo dir ou, 2022-23, dan so bidze, mo kapav montre ou li la. Li'nn kolekte tax on goods and services, 84 miliar. 2026-27, so forecast, si sa gouvernman la reste, li pou kolekte, dapre so sif, 134 miliar. 50 miliar anplis on tax on goods and services, prodwi e servis, dan lespas 4 an. Li sort 50, li vinn 50 miliar anplis. Be aster ou konpran kouma ou pe vinn mizer. Savedir seki ou pe dimann mwa taler la, an term, be, kifer li pe pran lamann, kontravansion, tousala. Be li, li'nn rod pous sa for, pou ki li kone ki li kapav amenn ankor plis kas dan lakes gouvernman, probableman ziska eleksion, li ti pou dir ou li fer pansion vieyes vinn 20 000. Ok. Kapav akoz sa ki li'nn fer sa. Me kan li'nn trouv dimoun pe leve, pe ankoler, pe araze, lerla li dir ou mo rebes li landime gramatin. Ok. Misie Rocher Badin, ou bann explikasion bien kler, bien net pou nou bann zenn ki pe regard nou zordi. Nou vinn preske a lafin de lemision. Wi. Enn ti mesaz ki to ena pou bann zenn pou termine? Mo mesaz a bann zenn, se tre sinp. Pou ena enn sel lokazion, petet li pou pran zis 10 segonn sa zour la, pou met sa trwa lakrwa la. Wi. Me selman, kan sa 10 segonn la fini, landime, rezilta inn fini proklame, petet mem zour, rezilta pou proklame. Be lerla, pou 5 an, okenn zenn pa pou kapav fer nanye. Li pou bizin sibir. Li pou bizin aksepte so sor. Li pou bizin aksepte konsekans de sa vot ki'nn mete la. Se larezon ki fer nou dir, met sa trwa lakrwa la, kot sa lion Reform Party la, pou nou gagn sa nouvo Ile Maurice la. Parski sa trwa lakrwa ki li pe mete la, nou pe fer sa sou enn afidavit zire an Kour Siprem, ki tou seki nou dir ladan, nou pou fer li dan 5 an la. E se sel fason ki sa zenn la kapav prospere dan sa pei la. Tre bien. Tre bien, Rocher Badin. Mersi pou prezans. Mersi, Rahul. E nou trouv zot a tre biento.